Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Allo, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Ṣaleḥ Ibirxaddem, lɛeslama-k a Ṣaleḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, ça va, aql-aɣ bien. Ah, ba, lḥemdullah. Amek akk? Yekkat ugeffur dinna ɣur-wen, ah? Oui, oui. Ah, ba, d lweqt n ccetwa, ɛla kulli ḥal, mazal ur tfuk ara ccetwa, ah? Voilà, d furar, voilà. Voilà, yettneqlab, yettneqlab furar. Qqaren-ak wid ilulen i furar, diɣen akka i ttneqlaben. Da ad yezɛef, da ad yettaḍsa. Furar, oui. Amek? Les Allemands, les Allemands, ils se basent bezzaf sur le mois de septembre. Ah oui, hein? Ur ẓriɣ ara. Akken qqaren, ila les joueurs-nsen, sɣur Allah yerḥmu, Saɛdi, Smaɛil Xabatu. Smaɛil Xabatu, ila les joueurs-nsen, l'équipe nationale kamel, la majorité deg-sen le mois de septembre. Ah oui, hein? Ba, ba, ba. Akken di, sila taɣur, Allah yerḥmu Saɛdi. Ah, eh ben. Eh ben, ah, doit y avoir quelque chose. C'est sûr, c'est sûr. Balak l'endurance, balak sɛan ḥaǧa n zzyada par rapport à wiyaḍ, ccɣel nniḍen. Eh, balak ma yella d, la ma ẓriɣ, peut-être c'est lié à lxedma, neɣ. Étudier lḥala. Hein? Nḥnu nexdem lḥala, ḥwaǧ waẓar. C'est que, étudier quelque chose akka, donc, mais bon, le mois de septembre, c'est quelque chose, ḥaǧa lɛali. Eh, bennun-ten, c'est vrai. Ah, oui, nous, tout est calculé. Ah oui. Amek, d acu ad d-tiniḍ ɣef JSK? Eh, d acu ara d-tiniḍ ass-agi, neɣ nehḍer kan? Non, nehḍer ɣef Paradou i d-itteddun. Amek? Ad truḥeḍ ad tḥedreḍ neɣ xaṭi? Ah, bṛebbi ncallah, bṛebbi ncallah. Ah, nɛawed kesraṭi ɣer, kesruḥ, xaṭi akka meqqrit cwiya, meɛna kan nḥemmel ḥelwa cwiya. Eh, tesɛiḍ ayen, un t-shirt-nsen, neɣ ur tesɛiḍ ara? Ur sɛiɣ ara, wallah ma sɛiɣ, wallah ma sɛiɣ. Ah, ilaq ad d-taɣeḍ yiwen. Sɛiɣ yiwen d aqdim, d aqdim zik, zik, wwat-id, fkan-it-id 5 juillet, ça fait longtemps, asmi lliɣ qqareɣ profilor-nni, acu yellan akken, ah, oui. Meskin, sir, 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 dɣa d ayen imečč. Ah, oui. I temlilit, amek i tt-tettwaliḍ? Eh, ttwaliɣ des grosses équipes, Allah ibarek. Oui. Des grosses équipes qui pratiquent un beau football. Absolument. Eh, c'est-à-dire, parce que même école, de la majorité, parce que ça, les joueurs Paradou, comme même. Oui, oui, ah, oui, znuzuyen les joueurs. Mais c'est un bagage. Oui. Inchallah, ad nwali une bonne rencontre, un bon match. Voilà, absolument. Ah, bah, d ayen yettwali. Que le meilleur gagne. Eh, voilà, que le meilleur gagne, bien sûr. Que le meilleur gagne. Non, non, on a une équipe de football, on a fait Manchester City, on a, Voilà. Eh, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, d awal lɛali. Nḥemmel ad nwali football, nḥemmel ad nwali joueur, belli ils mouillent le tricot, vraiment, mais. Voilà. Ad kinin nesɛa, u ttɛicin ara sur le terrain. Voilà. Absolument. À la fin de la rencontre, win irebḥen, bṣeḥtu. Absolument. Eh, ilaq ara, Allah, ilaq ad fakkent les magouilles-agi, le football algérien. Ilaq ad fakkent. Parce que tura, la majorité des magouilles. La majorité. Eh. Atan sliɣ ṣṣbeḥ-agi yeffeɣ-d lexbar, ur ẓriɣ ara anwa aɣmis-nni i t-id-yewwin. Nnan-ak, winat, imḍebber amezwaru, la CAF akked win la FIFA ad d-ruḥen ar Lezzayer. Yezmer lḥal, yezmer lḥal. Ah, ma ruḥen-d, la, yezmer lḥal ad sekren ayen. Surtout winna la CAF ur ttemsefham ara d Izzayriyen. Ah, ttemsefham ara, ttemsefham ara. Ah. Winna, ttemsefham ara. Parce que akk iḍarren ma kan awrimi. La, la, la. Tma tellement que lqedr Lezzayer yeɣli, yeɣli, yeɣli. Armi d ayen yebḍa lqaɛ deffir, tfehmeḍ? Yeqwa, yeqwa lbricolage, yeqwa winna. Bezzaf, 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 bezzaf. Tura yiwen ubrid, ṭṭwagi la d-yiwen wawal akken, yenna-k nekni, ma ddunit-agi kamel. Bnadem argaz, ma yeɣli daxel lbir, yenna-k ad yeɣli, ad yeɣli, msaḥ ad yeṣṣub, ad yeṣṣub, yebḍa lfun, yenna-k ad yeffeɣ. Yenna-k nekni s Izzayriyen xaṭi, yenna-k mi yebḍa lfun, ad nɣez. Ad nɣez d akessar. Voilà. Xaṭer argaz lɛali, d zzher lɛali. D ṣṣeḥ, eh. Nekni problème Tamnaḍt annect-agi, nekkni nɣill daxel lbir, u mi newweḍ ɣer lfond, ur nettɣaza deg sar. Nerna ar zdat. Voilà. Voilà, nekkat ar lxir, ad d-bbin iman-nneɣ gar medden. Ouais, ouais. Aql-ak tura, aql-ak tura, lfutbol algérien yuɣal lɛar n ddunit akk. Ncallah ad yuɣal ar ubrid, nettmenna ad yuɣal ar ubrid. Ncallah, si saɛa tura, msari kan, afus deg ufus, kan yefka Rebbi atan ikker cwiṭ, Allah ibarek. Oui. Ad iḥrez Rebbi, ad ibeɛɛed Rebbi fell-as xir, ncallah ya Rebbi, Ah, oui. Truẓu les tabous-agi cwiya, truẓu cwiya les tabous-agi. Ncallah, ncallah. Axaṭer zik cwiya problème, seččen-ten akk, seččen-ten, ur zmiren ad neṭqen. Oui. Atan yak d-iɛiwed yiwen ubrid, yenna-ak d un ministre, kuna africain. Asmi yella comme ministre, yenna-ak, iwad yenṭeq akk, asmi yeffeɣ ihedder, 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 ihedder. Wa yiwen ubrid, yenna-as amek asmi d ministre, ur tehdireḍ ara, thedreḍ, thedreḍ. Yenna-as agi s Rebbi Murin, belli mačči d uqemmuc, ur d-heddreɣ ara. Oui, oui. Voilà, wagi ččur iqemmucen-nsen, ur zmiren ad hedren. Voilà. Zemren ad d-inin lḥeqq. Tamara, ččur iqemmucen-nsen. Absolument. Ad ten-id-yeɛfu Rebbi. Ilindi Qerṭaj, acu n ddin Qerṭaj ilindi, ma sɛawen axun akk. Ah oui. Ini-as anwa deg-wen ur ɛawneɣ ara, ça veut dire quoi? Wwin akk idrimen akk-nni. Ttwaɣ ya xi, ttwaɣ la preuve belli ḥma, kun meḥsub di 70 ar ass-agi. Anta l'équipe algérienne qui fait la Coupe d'Afrique, à part le 76 de MCA, umbeɛd tebda-k-id Sṭif, sinon, tparticipi à la Coupe d'Afrique. Absolument. Voilà, dinna ulac la magouille. Aql-ik ad tparticipi, premier tour ad tṣubb. Oui, oui. Eh oui. Voilà, parce que ulac un fond, ulac, absolument. Ulac, ils sont pas bien préparés pour affronter, voilà, la magouille, ttawin les matchs la magouille, ɛacen kan deg-s. Oui, oui. Eh ben. Ncallah. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ. Allah yesselmek, Allah yesselmek, ncallah, nwala un bon match. Ncallah. Oh, nweṣṣel i supporters, ken-ihdu Rebbi, ken-ihdu Rebbi, ruḥ d wali match. Awa, mais wali, c'est confortez-vous comme des gens civilisés. Oh, mais gagner, tceḍḥeḍ. Ncallah. Les fumigènes, ça sert, ça sert à rien. Ah, ouais, ça ne sert à rien. D ṣṣeḥ. Voilà, après, la des conséquences. Après, vous avez dit, après, tu vois, le match, ruḥ, ruḥ, t'as 2 points, kan akken. Absolument. Voilà, c'est des jeunes, il faut les aider, il y a un ḥwaǧen le moment difficile, ḥwaǧen les jeunes akken ad ɛiwnen. Absolument. Voilà. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt a Ṣaleḥ. Merci. Lḥemdullah, slim fell-ak, lḥemdullah, kan bxir. Ah, lḥemdullah, mitlan bxir, ula d kenwi. Les supporters JSK d llan. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci. Ṣaḥa, ala slama. Ṣaḥa, slama. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Akka wara, ça va? Ça va cwiya, ça va, aql-aɣ. Atan itteddu-d usemmiḍ cwiya ɣur-neɣ, waqil tameddit akini. Ah oui, waqil yella même adfel ɣur-wen, a Dda Muḥend Saɛid. Ah, ben, ncallah, ncallah, nebɣa ad t-nwali. Ah, waqil tek tek ad d-iṣubb ama d Tizi Uzzu, 400 à 300 mètres. Ah oui, hein. Ah, ben, ncallah, ad t-nwali. Ncallah, a Dda Muḥend Saɛid. Iwa, a Dda Muḥend Saɛid, d acu i tadwilt deg wass-agi, neɣ? Ulac, rien de spécial. Nhedder kan ɣef Paradou d wayen nniḍen, ayen tebɣiḍ ad d-tawiḍ fell-as, mreḥba. Est-ce que ma, a Dda Muḥend Saɛid, ma ṣeḥḥant nitni, les résultats n la JSK, l'USMA, neɣ juste, Ɣef acu? Ɣef match n l'USMA, tettṣawar ɣef huis clos, neɣ zeɛma c'est confirmé, neɣ juste c'est des réseaux sociaux i iheddren? I heddren, bon, heddren, kul yiwen yettzid wa irennu, d acu ara k-id-iniɣ. Mi ara twaliḍ dans certains journaux, ad s-tiniḍ d lgirra i yekkren. Mais ma twaliḍ, bon, il n'y a rien d'officiel. Mi ara nwali, par exemple, la JSK, nettat, elle réagit officiellement sur la page Facebook-ines. Il n'y a rien de spécial. Voilà. Donc, nlɛeb, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, le 4, je pense. Voilà, le 4, le 4, nlɛeb contre Paradou, mbeɛd lǧemɛa waqila d Lmuludiya. Voilà. هذه هي. Voilà. Ana kan sin ay supporter lḥal, iman-nsen, axaṭer il faut pas ad nexdem l'erreur xedmen akken sin ɛeddan. Bien sûr. Ilaq ad nḥader iman, il faut se méfier, xaṭer c'est de l'extérieur, donc, xaṭer Paradou kid nɛak Dda Muḥend Saɛid ur sɛin les supporters. Donc, ini gḍan, c'est d'un coach JSK. Oui. Waqila 4500 i d-nnan waqila, Demandez un maximum. Donc, il faut profiter l'occasion, lḥader iman-nsen, supporter, Inchallah. Inchallah, il vaut mieux. Parce que le micro, Dda Muḥend Saɛid, Ɣef la direction, yeɛni, ilaq ad xedmen constat f les matchs tleɛben Tizi Uzzu. C'est-à-dire, ilaq ad xedmen une petite réunion entre le staff technique, l'administration, le comité de supporters, ad ẓren, oui, iwacu la JSK, les stadistes perdent beaucoup de points. Oui, oui. C'est-à-dire, voilà, xedmen une petite réunion akkagi, est-ce que problème, la pression, oui, oui, c'est vrai. Xedmen une petite réunion akkagi, ad ẓren iwacu, par exemple, Tizi Uzzu, à l'extérieur, xedmen bon résultat. Mais à domicile, xaṭer akkagi, ils ont perdu 9 points, comment ça ? Oui, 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 oui. 9 points, c'est quelque chose. C'est comme vous avez, c'est-à-dire, trois matchs. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. 9 points. Non, ça, kan, yeɛni, une petite réunion, il y a le staff technique, la direction, le comité de supporters, parce que le supporter qui met la pression à plusieurs joueurs, non, il y a quelque chose, parce que c'est pas normal, à l'extérieur trebḥeḍ, mais à l'intérieur, à domicile, les points. Xaṭer c'est pas normal de matin. Oui, oui. Ama tagi, terbeḥ déjà 2-0 contre Ɛin Mlil. Ah oui, hein. Ah, tagi lɛeb match de retard, yeɛni, ǧǧan première mi-temps. Ah oui, hein, c'est bien. Xaṭer les équipes-agi, avec la défense, ilaq dès les premières minutes ad tmarkiḍ le but. Oui, oui. Eh, ur tettraǧiḍ ara. Ah, voilà, xaṭer l'erreur-nni, Sétif commence le match marqué. Oui, oui. Donc, obligé Ɛin Mlila ad tleɛb pour égaliser. Oui, oui. Mais ur tmarkiḍ ara, avec le temps, ad uɣalen ad deffir. Ad uɣalen ad nutni dangereux. Oui, donc, oui. C'est ça, dayen, ad am-tɛid. Wagi, les équipes-agi, yecṭaḥen, yesɛan la défense, am Mdiya, Ɛin Mlila, ilaq dès les premières minutes kan, ilaq ad tmarkiḍ. Oui, oui, oui. Ad tmarkiḍ bac ad yili le jeu ouvert. Oui, oui. Inchallah, ad am-tɛid, inchallah, nṭamaɛ aṭas bac la JSK tuɣal s tmuḍi igerrzen dinna deg Buluɣi. Inchallah. Voilà. Umbeɛd ad s-nsuf tid iteddun contre Lmuludiya. Voilà. Ah oui, inchallah, ad tili, ad truḥ Lmuludiya ar dakini. Inchallah, ad yili c'est un bon match, voilà. Ah, lfafri kan, Dda Muḥend Saɛid. Nekk, la ma tuqeɛ les résultats, xaṭer ur nebni wara fell-as. Oui, oui. Aql-aɣ ça fait 10 ans tleɛɛeb le maintien, seg wass-agi, fehmeḍ, déjà nɛid, ma txedmem le deuxième, c'est un exploit. Tleɛɛeb la Ligue des Champions, c'est comme le championnat. Oui, l'essentiel, leɛben, l'important, c'est participer à la compétition africaine, surtout la Ligue des Champions. Ça fait longtemps que tu tleɛɛeb. Oui, absolument. Et après, Dda Muḥend Saɛid, déjà, même deuxième place, l'année prochaine, inchallah, même les joueurs, c'est la volonté bac ad gagner le titre. Absolument. Fehmeḍ? Hada huwa lɛali. Safi, ilaq ad nxedem lḥers, ilaq ad txedmeḍ lḥers f les joueurs, kid Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad teqqel, ad kksen lḥers, les calculs. Oui, oui. Xaṭer ma tkumaṣi kan les calculs dinna, donc après, tconcentriḍ f les matchs, tconcentriḍ f les calculs, fehmeḍ? Absolument. C'est pas bon. Nekk, ilaq ad leɛben, lbeɛd n des résultats, de dimanche, inchallah. Absolument, oui. Ah, خويا, merci, merci. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid f tedwilt-agi, inchallah. Tanemmirt. Nkemmel akka, ma d inchallah, inchallah. Inchallah, bac ad nefk ṛṛay-nneɣ akk, ṛṛay n wiyaḍ nniḍen. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Inchallah, ad d-iwet udfel ɣur-wen ass-agi, Dda Muḥend Saɛid. Inchallah. Tanemmirt. Ṣaḥit. Merci a Meḥmud. Aya, bxir ɛla xir. Ṣaḥa. Donc, Meḥmud yessawel-aɣ-id di Montréal, di Lkanada, d aḥbib n tedwilt, ad s-iniɣ tanemmirt, yessiki-d dima i tedwilt akini, netta, llan wiyaḍ nniḍen, wulfen, ssawalen, ttikin-d, grâce i nutni, tadwilt akini tettavansi, tettkemmil, attan mkul ass nesɛedday-itt-id, teṭṭef-aɣ cwiya lweqt, mais maɛlic, lmuhim, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, d acu kan, ilaq s tin n leɛqel, ilaq s tin n ṣṣwab, d awal n ṣṣwab, mačči kan serreḥ kan akken kra, xas ur neẓra anwi wikini, bɣan ad d-awin awal, asmi nxeddem direct-nni, umbeɛd ad kecmen i temsal ur ilaqen ara, ur nebni ara fell-asent. Donc, mer d lebɣi kul yiwen ad d-yawi ɣef le sujet yeɛnan kan leqdic n la JSK, u diɣen ad d-yawi awal n ṣṣwab, ad d-yawi tiktiwin, les idées, amek ara nɛiwed tarbaɛt akini n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel. Bɣiɣ kan, uqbel ad nkemmel, ma tebɣam ad d-nawi kan yiwen wawal ɣef leqdic n Crif Mellal akk d terbaɛt n yimḍebbren i yellan yid-s, i yerzan ɣer, rzan ad zuren alɛab aqdim n zik, Ṣaleḥ Lerbas, i yuḍnen, ruḥen rzan ɣur-s, anda t-id-mlalen, hedren yid-s, u nnan-as awal lɛali akken yezmer lḥal ad t-ɛiwnen, ad tɛiwen la JSK, ad idawi imahat di berra tmurt, akken tessnem, Ṣaleḥ Lerbas d alɛab meqqren, yuklalen lemɛawna, akken uklalen akkit ilɛaben iqdimen n la JSK, yebnan ssumɛa neɣ isem n la JSK, i yeskecmen isem n la JSK diɣen deg wulawen n Iqbayliyen, mačči ḥaca Iqbayliyen, ula d wiyaḍ di tmura yemxalafen. Ihi, d wakini, donc, rzan anda hedren yid-s, qeṣṣren yid-s, d zyarat i d lɛali, yeɛni, d lɛali, akkagi, yiwen ma yella iɛedda JSK, umbeɛd acḥal n snin, umbeɛd ad d-rzun imḍebbren ijdiden, ad t-zuren, u ad bedden ar tama-s, d ayen yessefraḥen, d ayiki, d lɛali, leqdic-akini i xeddmen terbaɛt n Crif Mellal ɣef uqerruy la JSK, d lɛali, yessefraḥ. Ilaq ad tkemmel akkagi, neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, ladɣa ar ilɛaben iqdimen, ar wid akk i d-yefkan zzman i teswiɛt-nsen, asmi ǧehden, fkan-d ayen zemren i la JSK. Nettkemmil di tedwilt-nneɣ. Allô, allô, anwa d-yessawalen? Lɛeslama-k. Mselxir, lɛeslama-nkum. Mselxir. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va? Ça va, ça va, akka yestar Rebbi, Allah yesselmek. Anwa d-yessawalen i leɛnaya-k? Nekkini, Sofiane Bgayet. Sofiane. Je vous appelle, je vous appelle, je voudrais profiter, c'est-à-dire, bac ad d-fkeɣ ṛṛay-iw concernant la situation, ce que, la situation de la JSK. Bien sûr, lɛeslama. Tous les jours, le football, tabaɛ toujours la JSK, bien sûr, depuis mon enfance. Eh ben, lɛeslama. Bon, tura, je vous cache pas, ẓriɣ le score n Sṭif par rapport à l'Azam, raté lḥal. JSK l'a raté par rapport à l'Azam, dommage. Oui, oui, oui. Mais il y a quelque chose, il y a quelque chose qui est vraiment vrai. D'ailleurs, j'ai déjà rencontré Chérif Mellal, j'ai pas pu lui dire. Vraiment, kul yum qqareɣ journal, les journaux n sport et tout ça. Oui, oui. Tous les jours, la lhadra f Chérif Mellal a dit ça, Chérif Mellal a dit ça. Nekkini bɣiɣ ad s-iniɣ i les dirigeants de la JSK, à leur tête Chérif Mellal. Allah ibarek, JSK, cette année, elle est bien structurée, sa porte-parole et tout ça. Oui. J'aimerais bien que le président de la JSK, que je respecte énormément, bɣiɣ ad yenǧeḥ mliḥ, mliḥ, parce qu'il y a beaucoup d'espoir. Oui, oui. Alhamdulillah. Kif mi d-yusa netta, nferreḥ JSK, nṭamaɛ toujours ad nerbeḥ kan, ur nxetter ara. Oui, oui. Maca ma qbel, à un moment donné, nṣruḥ cwiya l'espoir. Oui. Bɣiɣ ad s-iniɣ, il y a un porte-parole lɛali, qui est digne d'un grand monsieur, qui est Ɛibud, d netta ilaq ad ihedṛen. Kan Rebbi Chérif Mellal. Yesɛa, comment dirais-je, yesɛa votre radio web, Allah ibarek, ayen ixeddem, kečč, Allah ibarek. Yesɛa glas netta daɣen le truc n la JSK. Il va rester en contact avec les supporters de la JSK. À travers les deux matchs, yesɛa glas netta daɣen. Bɣiɣ ad ibeɛɛed f les journaux, lhedra, yettqal ixeddem, ixeddem, nekki aɣur, nekki nefqa cwiya taḍsa, atan ixeddem akka, atan ixeddem, atan telle chose. Bɣiɣ kan Rebbi, il va s'occuper du club seulement. Ad iḥbes lehdur-nni zzyada. U ma yebɣa, il s'adresse à nous en tant que les amoureux de la JSK, nḥemmel JSK, lḥemdullah, ila ttawil. Ila ttawil. Bɣiɣ muqel kan, muqel kan. La première page, si vous permettez. Si vous permettez. Je sais pas ce que j'ai bien, je me suis bien. Non, d aḥeqq-ik ad d-tiniḍ ṛṛay-ik, maɛlic, il y a pas de problème, c'est pas, mais meḥsub, bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ tamezwarut. Les journaux, les journaux, en dehors des plateaux, hein, anda les responsables de la JSK sont invités, comme d'autres, donc ils font le choix, i bɣan, i walan, bac ad d-hedren, neɣ pour s'exprimer sur une question. Parfois, c'est l'actualité qui les oblige parfois à réagir, à citer, parce que ma ǧǧan ayen-nni, les plateaux-nni ur ruḥen ara, wiyaḍ ad heddren akken sen-yeɛǧeb. Mais, maɛlic, takini, ɛla kulli ḥal, ccɣel-nsen, c'est leur choix. Mais pour certains journaux, pour certains journaux, nekkni neḥḍer, nekk personnellement ḥeḍreɣ-d, nniɣ-tt-id, ɛawdeɣ-tt-id plusieurs fois, Franck Dumas, par exemple, l'entraîneur, yenna-d belli je n'ai jamais accordé une interview, un entretien avec un journaliste, avec un journal, et pourtant yufa-d iman-is sehḍren-t-id, yenna-ak, il n'arrive pas à comprendre, yetɛeǧǧeb, yenna-ak, je n'ai jamais vu ça. Club-nneɣ daɣ, la JSK, tesɛa son avocat. Non, mais tura, non, yenna-ak, smeḥ-iyi, ǧǧi-ak ad fakeɣ, ǧǧi-ak ad fakeɣ, ǧǧi-ak ad fakeɣ, ǧǧi-ak ad fakeɣ. Ad k-id-iniɣ kan, yeɛni, ce qu'on vit, yeɛni, nekkni, nekkini, en tant que journaliste, j'assiste les conférences de presse, anda, dinna, c'est clair, devant un public, devant un public de presse, anda yiwen il s'exprime. Donc, ur yezmir ara azekka ad ak-yini ur d-nniɣ ara akka ḥaǧa, yernu c'est enregistré sur vidéo, et cetera, et cetera. Mais il y a certains journaux, ketben-d. Tura, est-ce qu'ils ont des sources? Est-ce que, amek i d-ketben les informations-nni? Ur neẓri ara. Ur neẓri ara, mkul ass, c'est vrai, ad tafeḍ tkecmeḍ un journal, ad tafeḍ mkul ass des entretiens, d ayen nekki tɛeǧbeɣ, nekki personnellement tɛeǧbeɣ amek mkul ass ttilin des entretiens, d flan, d flan, d-ɛiwden, d-uqmen. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que sin wawalen kan qqlen c'est une page dans un journal, neɣ c'est autre chose? Ur neẓri ara. Voilà. Donc, mais nutni xeddmen à la JSK, ils ont une cellule de communication, un responsable de la communication qui fait un bon boulot, yeɛni lḥeqq, avec son équipe, bien sûr. D acu kan, ils font des choix, ur yezmir ara yiwen ad asen-yekcem deg winat, ad s-yini ilaq d flan ara d-ihedṛen neɣ d flan ara d-ihedṛen. Bon, c'est vrai, un conseil, c'est toujours bon de la part d'un supporter, ad s-yini nekkni mada bina, parce que, pour éviter peut-être ttkukrun des dérapages neɣ ayen, mais c'est un choix, c'est un choix. Le président d'un club, il a le droit de s'exprimer, de dire ce qu'il pense. C'est-à-dire, le président, wallah, ça me dérange, asmi tɛemmireḍ journal s-yes. Non, neḥwaǧ ara la JSK teqli wacten. Il y a un porte-parole, Ɛibud, Allah ibarek, il pèse mieux ses mots, il est très mûr, Allah ibarek, il a un passé immense derrière lui. Ɛibud ad ihḍer, le président ad t-neǧǧ nekkni. Nekkni nḥebb Injaz. Nekkni tebɣiḍ ad d-ihḍer kan i le club. Ah, j'ai compris. Lmeɛna, le président-nneɣ. Voilà. Ḥebbiɣ ad s-sleɣ. C'est-à-dire, si j'ai bien compris, si j'ai bien compris, Crif Mellal, tebɣiḍ ad d-ihedder kan i les supporters n la JSK. I les supporters-nneɣ kan. Voilà. Wiyaḍ, il y a Ɛibud qui va s'en charger, qui va les médias. Exactement. Parce que wid-nni xedmen-tt comme si c'était, qqaren akken, ils se font de l'argent, xedmen les émissions s-yes. Neḥwaǧ ara acemma. Eh ben, c'est noté, espérons ad k-id-isel Crif Mellal, ad k-id-isel l'équipe akkit la JSK. Balak ils vont prendre un conseil, hein. Wallah, je l'ai rencontré, je l'ai rencontré, mais c'est un sujet grave, ça va, que c'est lɛibad wid-nni. Ur d-nniḍ ara kan isem-is. Ad s-iniɣ bɣiɣ ad k-ctiqen les journalistes. Ala, ad k-ctiqen les journalistes. Neḥwaǧ nekni les supporters-nneɣ. Voilà. Nesɛa les médias. Tesɛiḍ keččini le truc-agi, Allah ibarek. Nekkini muqel kan, muqel, nuhni, DRTV, maɛlic, mais les autres, ad ctiqen. Ini-yi-d kan, tamezwarut isem-ik ur d-tenniḍ ara waqil isem-ik. Nekki xaṭi, ddiɣ-ak, nekki Sofiane de Bgayet. Sofiane de Bgayet. J'ai déjà intervenu dans votre radio web. Naɛam. Muqel kan. Chaque fois, tabaɛ les vidéos, Allah ibarek, xedmeɣ l'abonnement ɣur-k. Très bien. J'apprécie ce que vous faites, Allah ibarek. Saḥ, merci. A Sofiane, ad d-sfehmeɣ kan une dernière fois. Peut-être, maɛlic, ad d-sfehmeɣ plusieurs fois, chaque fois ad t-id-sfehmeɣ, ad t-id-rappeliɣ. Nekkini, c'est une émission indépendante d'un journaliste indépendant qui gère un site, qqaren-as toutizi.com, neɣ toutizi.com, donc c'est un premier site, un deuxième site, lejournaldetizi.com, kabylie-news.com. Exactement. Et une chaîne web qui s'appelle Kabylie News Télévision. Je fais ce travail de façon indépendante de la direction de la JSK. Mais c'est-à-dire, je t'avais dit, quand vous dites quelque chose, ce n'est pas n'importe quoi. T'as des informations, t'as des vidéos, t'as des communiqués. Voilà, je suis l'officiel. Bien sûr, bien sûr. Vous faites bien votre métier de journaliste. Non, bah, tant mieux si vous le prenez comme ça. Mais les autres, ce ne sont pas des journalistes. Enfin, les autres, c'est de la polémique. Ce ne sont pas des journalistes, c'est des, on appelle ça le terme, c'est des rapporteurs, je sais pas quoi. Mais ils adorent la polémique, moi je n'aime pas ça. La JSK, neɛya, neɛya, neɛya la polémique n zik-nni. La nouvelle direction, elle est bien structurée, il faut qu'ils choisissent la formule lɛali. Ur ttɛemmiren ara s les journaux. Voilà. Tanemmirt-ik a Sofiane. Allah yesselmek. Voilà. Et merci pour tout ce que vous faites, Allah ibarek. Eh ben, merci. Nekkini, yiwen nekkini, je suis, qui j'aime la JSK, lɛebd am kečč i d-ihedren bien la JSK, je vous écoute, Allah ibarek. Eh ben, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Sofiane. U tuɣal-d akka, melmi tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal ɣef la JSK, mreḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛin Rebbi deg ccɣel-ik, Allah yesselmek. Tanemmirt, tanemmirt. Allah yesselmek. Aya, slama, Allah yesselmek. Slama. Allô. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ufiɣ-d waqila sya ad d-tsiwleḍ, neɣ xaṭi? Ah, justement, sya ad d-siwleɣ, ana ad tt-déranger, ara occupé, puisque dérangement. Non, xaṭi, yeṭṭef-aɣ kan yiwen, iṭewwel cwiya, d aya, c'est tout. Ah, mais ça va, Dda Muḥ, cwiya. Ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va, xlan, Dda, kan a Dda Muḥ. Smekti-yi-d kan isem-ik, smekti-yi-d. Ḥakim, Ḥakim. Ḥakim, ḥqa, Ḥakim. Tizi Uzzu. Voilà, Ḥakim, tsawleḍ-d iḍelli waqila neɣ d iḍelli, wallah ma cfiɣ. Iḍelli, iḍelli d-sawleɣ, voilà. Iḍelli. Amek a Ḥakim? Ça va? Ça va, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ha? Ɣef acu d akka yella ass-agi, acu yellan ass-agi? Non, nettkemmil kan lehḍra n yiḍelli, en attendant, voilà. Aya. Mais awi-d d acu tebɣiḍ ad d-tawiḍ ɣef la JSK, ma llant kra n teqsiḍin n zik, ad ɣ-tent-id-tawiḍ. Ad d-nawi, neqqim i waggay. Yak ad d-tawiḍ, obligé. Qqaren-ak, imi ara truḥeḍ yiwen, ad tawiḍ yid-k tarzeft, neɣ xaṭi? Akka, ad tawiḍ tarzeft, tarzeft-inek taqsiḍt. Ḥku-yaɣ-tt-id. Waqil yella lmatch ass-agi. Lmatch ass-agi waqila, ih. Lmina waqila ad nerbeḥ Sṭif. Waqila terbeḥ Sṭif. Akka i sliɣ la dernière fois, mais ur vérifié ara. La JSK kan i iceɣben, ayen nniḍen akk uɣalen d ddheb. Wallah, bien sûr. Wallah lɛaḍim a Dda Muḥ. Ah oui. Eh ben. Dayen turza-neɣ seg idammen a Dda Muḥ. Wallah ar seg idammen ma nezmer. Ah oui, ah. Wallah ar seg idammen a Dda Muḥ, kul tlaba anda tlaba, wallah ar ccmal, kul terna idrimen. Wallah. I les entraînements, tettruḥuḍ ad twaliḍ ciṭuḥ, neɣ xaṭi? Ur ttruḥ, xaṭi, xaṭi, les entraînements, wallah ma ttruḥuɣ a Dda Muḥ. Ah, d'accord. Parce que tiswiɛin ttaǧǧan lɣaci akka ad kecmen ad walin. Nekk, le problème, nekkini ma kecmeɣ, ad sen-iniɣ acu, ad sen-iniɣ daɣen, fehmeḍ? Ah, d'accord, ihi dayen. Tura qqaren-ak amek qqaren, nihni kerhen les médias ad sen-tefkeḍ. Oui, oui, enfin, c'est pas évident, hein. Kerhen, aql-ak keččini akken d président, akken a weddi, ad txedmeḍ ccɣel-agi, neɣ acu ak-yini, ẓiḍ amek, ẓiḍ amek, donc ur qqar ur k-qqaren. Xlaṣ. Dayen, kul yiwen yeṭṭef ccɣel-is, ihi. Yettwali-k lḥaǧa-nni tḥemmleḍ, ad s-tiniḍ, obligé, ad s-tiniḍ, yettwali-k. Ini-tt-id dakini, ini-tt-id, ma d ṣṣwab, ad tɛeddi. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, les joueurs-nni dinna, wallah ara k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, wallah akk xas nekkes. Wallah. Wallah, parce que xaṭer ara d-yawi les professionnels, ara d-yawi Sidna Xalifa, d aɛaksi déjà wawal-agi. Ih, mais tura, d acu ara k-id-iniɣ? Winna, c'est l'entraîneur. Amek? Iẓmeḍ-itt f iṣurdiyen. Non, qqar ara akkagi, xaṭer ur keččem ara temsal ur yeɛnan ara. Ad tawiḍ yeɛni arba joueurs s 200 millions. Safi, ad ilɛeb kan lqis n 200 millions. Ad tawiḍ yiwen 50 millions. Ad ilɛeb kan 50 millions-nni. Ih, mais xaṭi, non, ur qqar ara akkagi, parce que les joueurs, c'est des contrats. Ad yexdem ɛamayen. Raǧi, a Ḥakim, a Ḥakim. Axaṭer zemreɣ ad k-d-iniɣ les joueurs-agi yellan tura, ah? Ad d-tawiḍ si Berǧ Mlayen, ad d-tawiḍ si Wihin, neɣ ad d-tawiḍ, Izmer ad k-yini wellah ma banen-d akk akka ileɛben tura. A Ḥakim, muqel mliḥ, muqel mliḥ. Les joueurs tura, les joueurs tura. Imi ara ten-id-awin, ad sen-fken un salaire, ad sen-fken un contrat, umbeɛd le contrat-nni. Le contrat-nni, pendant le contrat-nni, les joueurs-nni, yuḥwaǧ ad yali, ad tali lqima-s. Ma yella ur ileɛɛeb ara mliḥ, ma yella ur ileɛɛeb ara mliḥ, umbeɛd ad t-ṭṭaṣin, ad tṣubb lqima-s, anta l'équipe nniḍen ara t-yawin? Ulac l'équipe nniḍen ara t-yawin. C'est pour ça, ad yelɛeb. Yeɛni, akka, par exemple, aseggas-agi ɣef le maintien, maɛlic, akka, il y a pas de problème, mahuc muckil, amek teqqareḍ. Mais le problème, aseggas wayeḍ daɣen, izmer, comme izmer ad leɛben ɣef le maintien, aseggas wayeḍ daɣen le maintien, safi, tfehmeḍ acu ay d-nniɣ à peu près? Non, xaṭi, tinna la gestion interne, umbeɛd dinna, d ayen yeɛnan imḍebbren n terbaɛt. Nekkni, ur nezmir ara ad nekcem tura. Imḍebbren tikwal, ad k-inin, mačči d yiwen, ad d-inin, wagi, umbeɛd ad d-inin, daɣen, ça va pas, wagi. Llan ugad yesɛan amkan-nsen, la JSK titulaire, ur ttugad ara fell-asen. Mi llan wiyaḍ, ulac. Lmuhim, a Ḥakim, tenniḍ-d awal-ik. Atan qrib 5 dqayeq qḍent. Ulac uɣilif. Voilà, tanemmirt-ik. Akka ad d-amuɣ, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ncallah, ad nemsawal. Ncallah, bien sûr, merḥba, merḥba, kul. Azekka, ama d azekka, ya axi. Ncallah, ama d azekka. Ixdem tidwilin-agi. Voilà. Akka ad d-amuɣ, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥbi, slama. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Allô. Ahlan Muḥend Saɛid. Ahlan, ɛeslama, ɛeslama. Amek i tettilim? Azul fell-awen, nekk d Ɛli, si Kanada. Ɛli di Kanada, ɛeslama-k a Ɛli. Anta lǧiha di Kanada? Di Montréal. Montréal, ɛeslama-k a Ɛli. Amek i tettilim, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah, kunwi labas, acu wen-txedmem akk ccetwa-agi? Aql-aɣ, aql-aɣ, ccetwa tettawi-d lḥaǧa, d tin i d sser n ccetwa, d adfel. Nekkni ur yeṭṭif ara daki i temdint, alors ixuṣṣ-aɣ. I Tizi Uzzu, mais deg idurar yewwet, ay sseɛd-nsen. Ay sseɛd-nsen, mi diɣen yettawi-d iɣeblan, ah. Voilà. Mais même i temdint Tizi Uzzu, llant ccɣel n ugeffur xir les intempéries, la. Non, yewwet akka ciṭuḥ ugeffur, yewwet tikkelt ar tayeḍ, nat, mais ur d-yewwi ara yid-s, yeɛni, azuzer-nni n udfel, akka am 2012. Asemmiḍ yella. Asemmiḍ yella, yettruḥ yettuɣal, da d iṭij, da d asemmiḍ mliḥ. Ihi, tuqem ihi. Voilà, ixuṣṣ-it lmelḥ-nni acebḥan. C'est tout. Winna diɣen yesɛa yewɛer diɣen. Yewɛer. Absolument. L'essentiel, ḥṣiɣ ara, l'émission-agi txedmeḍ-tt pour, est-ce que toujours t'existe l'émission-agi pour les supporters de la JSK akk, Takin ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tura ad tt-id-ɛiwdeɣ, c'est l'occasion balak ad d-slen akk wid i d-isellen. L'émission-agi xedmeɣ-tt, le principe d acu-t? Le principe, c'est qu'au niveau de la JSK, la direction de la JSK, sɛan les médias i ten-yettabaɛen, sɛan leurs propres médias, c'est-à-dire la page Facebook-nsen, sɛan la chaîne web de la JSK, yettabaɛen imḍebbren d les joueurs, sɛan un endroit pour s'exprimer. Tfehmeḍ amek? Sɛan Ẓriɣ sin, wala. Akka. Mais ggran-d les supporters, qui va s'en occuper? Wa ad sen-fken awal. Je pensais à créer une émission qui offre aux supporters l'occasion ad d-inin awal-nsen, ad d-inin d acu, deg ubrid n ṣṣwab, pour aider l'équipe, pour soutenir l'équipe, même en difficulté. D wagi le principe-ines. Et accessoirement, parce que la JSK tesɛa au moins xemsa les piliers identifiés, les dirigeants, tesɛiḍ les joueurs, tesɛiḍ les supporters, et tesɛiḍ toute une région, la Kabylie. Voilà. Tfehmeḍ akka? Umbeɛd dakini, c'est l'occasion diɣenni ad d-nehḍer ciṭuḥ ɣef la Kabylie, ma d-issiwel yiwen anta lǧiha keččini, anta akka, tfehmeḍ, à peu près, on est en lien. D wagi le principe. Le principe général d wakini. Pas forcément ad idawar ɣef la JSK. Ah, nekk, justement, ce que j'aurais voulu, nniɣ-t-id acḥal d abrid, nniɣ-as j'aurais voulu, imi ara d-ssawalen un peu partout, tamezwarut i ɣ-d-ḥekkun tiqsiḍin n zik, les anecdotes, bon, ticki yella un match akka particulier, on le commente, on le commente, ass-nni le commentaire ɣef tel match, soit azekka, soit après le match. Mais en dehors de ça, nezmer ad d-nawi tiqsiḍin n zik. Amek i tent-iɛaciwen, il y a des situations cocasses, il y a des situations yesseḍsayen. Voilà, tiqsiḍin n zik qui nous attachent à la JSK. Wellah, nekkini bɣiɣ ihi ad d-hedreɣ ɣef, juste ɣef JSK, chaque fois bɣiɣ, bon, deg unebdu-nni sɛan une média akken radio, beɛd ḥebsen, neɣ amek akken. Oui, oui, ḥebsen-tt. Tin ttawiɣ-d, hedreɣ akked uqcic-nni, le journaliste-nni akk-, neṭṭef-it-id. Mais umbeɛd ḥebsen-tt. Donc, c'est pour ça bɣiɣ ad k-id-ttawiɣ sigi s Canada, juste ad hedreɣ ciṭuḥ ma fi Qbayel-nneɣ n dagi, bɣiɣ ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef JSK. Oui, bien sûr. Oui, donc, nekk d acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, c'est par rapport à Leqbayel yellan dagi, surtout Nord-Américain, Canada, Montréal, Québec, Ottawa, Ontario, dagi akk i ttilin Iqbayel xilla. Oui. C'est-à-dire, bɣiɣ ad sen-iniɣ, il faut s'organiser autour de, pour tma, ad neṭṭef, oui, tma, on a fait un CKC, un congrès des Kabyles du Canada. Oui, oui. Je sais pas est-ce que Iqbayel dagi n Canada syan yes, neɣ ur syan ara yes, parce que ils s'en foutent, ils s'en foutent. C'est un congrès quand même, oui, c'est pour la première fois que la communauté nord-américaine xedmen-t-id. Donc, oui, je pense que ils sont, Iqbayliyen dagi ur tuqiɛ ara. Oui. Je lance un appel, ad sen-iniɣ, ad seqsin, ad wayin, c'est des conférences, ad ruḥen, ad posen des questions, ad seqsin, parce que c'est quelque chose d'intéressant, parce que nekkni, dagi Nord-Américain, tura aql-aɣ nuɣal xilla yid-neɣ, mais personne ne le représente. Arraw-nneɣ heddren s trumit. Oui. Mi yekcem ar lycée, ad yuɣal ad yettiḥfiḍ les mots s taɛrabt, parce que Iɛraben ṭṭfen i taɛrabt-nsen. Nekkni ur neṭṭif ara. Le congrès-agi nexdem pour dire i le gouvernement yellan i Canada, tella une communauté dagi, qqaren-as une communauté kabyle. Oui, oui. Nutni semman-aɣ akken nniḍen, nutni semman-aɣ i nekkni, sdukkuyen-aɣ akken nniḍen, nekkni or que nezmer ad niki akked wid-nni, mais nesɛa une communauté nniḍen nekkni, il est un peu spécifique par rapport ar wiyaḍ. Nella xilla yid-neɣ tura, on peut s'organiser. Donc, c'est pour ça que, beɛd, d annect-agi, c'est la communauté, parce que tura actuellement, nekkni, actuellement, on n'existe pas chez le gouvernement. On est des Maghrébins citoyens, nefsti daxi, daxi, Muqel kan, Ɛli, ur ttɛeṭṭil ara. Neɣ dans la terminologie, la communauté musulmane, tfehmeḍ? Maɛlic, il y a pas de problème, mais nesɛa la communauté-nneɣ, nekkni ad tt-id-nexdem. Umbeɛd, on peut avoir des relations avec d'autres communautés. Absolument, oui, oui. Yernu s le gouvernement, on existe, on est là pour exister. Qeṣṣreɣ déjà akked yiwen, c'est un député de Laval. Parce que les gars, député, tqeṣṣreḍ yid-s, normal, ad teẓreḍ, il y a pas de problème. Parce que le rendez-vous, ad tqeṣṣreḍ, il y a pas de problème. Mačči am dinna am tmurt-nneɣ. Donc, nniɣ-asen la xilla yid-neɣ akk, d acu i d-yenna comme problème? Yenna-yi-d, d ṣṣeḥ la yid-wen, yenna-yi-d mi ara d-tawḍem ɣer l'aéroport, xaṭer l'aéroport ma ad nruḥ dans le service d'immigration, la ad nruḥ ukan s amezwaru, yella un service i l'aéroport, c'est un service d'immigration. Umbeɛd tella une fiche ad tɛemreḍ, d acu-k, d acu la langue maternelle-inek. D acu i d-yenna netta? Yenna-k kunwi d acu tketbem? Tketbem, yenna-k yella wid iketben kabyle, yella wid iketben tamaziɣt, yella wid iketben berbère. Bah oui. Yenna-yak nekkni on enregistre ça. Yenna-yak nettaṭṭaf-it en considération. Donc win iketben amaziɣ ad t-nɣ, yenna-yak parce que c'est des systèmes informatisés. Donc win ixedmen amaziɣ, nxeddem amaziɣ, win ixedmen berbère, nxeddem berbère, win ixedmen kabyle, donc déjà aql-aɣ nefreq. Bah oui. Déjà ɣer-sen dans les statistiques, ixedder dans les statistiques, wi drus yid-neɣ. Bah oui. Donc d annect-agi. Après, nekkni aql-aɣ tura surtout tineggura-agi, xilla i d-yettasen, texya tmurt-nni, donc dagi ttruḥun dans famille. Après, nekkni faut, atay le congrès-agi tura, aseggas d nnefs leɛmer-is, iɣac dagi neɣ ur syan ara yes. Je sais pas, umbeɛd amek ils sont, d annect-agi d ṣṣeḥ. Yessawel-aɣ-id, muqel kan Ɛli, Ɛli, Ɛli. Muqel. Yessawel-aɣ-id yiwen, yessawel-aɣ-id yiwen déjà ɣef le congrès-akini yettwaxedmen, il a été construit sur des bases, ɛla kulli ḥal, qui n'ont pas vraiment, qui n'ont pas une tendance politique, neɣ kac ḥaǧa akkagi. Non. C'est uniquement pour donner une spécificité i la communauté-nni i yellan dinna. C'est une spécificité, c'est une spécificité canadienne. C'est-à-dire, c'est des Kabyles, comme les autres communautés, quel que soit ayen, ad tili anda tezmer ad tintégrer ayen tesɛa de spécifique i winnat dinna i Lkanada. Yenna-d ça n'a pas marché. Yenna-d ça n'a pas marché, il n'y a pas de répondant. Balak il faut attendre. D'ailleurs, yezmer ad Voilà, parce que ça, je voudrais pas. Il faut attendre. Voilà. Donc, il faut dire. Il faut attendre, yernu, C'est pour ça que j'ai lancé l'appel, parce que c'est nouveau, c'est pas quelque chose qui date de 10 ans à 20 ans. Peut-être dernier, il y a des interprétations politiques autour, et cetera. Anda les gens, le congrès, ils ont invité toutes les tendances politiques confondues. Oui. Après, c'est apolitique, ou bien l'une des commissions, la commission politique, parce que tu peux pas faire quelque chose sans politique. Mais c'est une politique sans couverture partisane. Tura, j'espère aller. Sans couverture partisane. Allez. Après, tu sais, nekkni tura, nekkni, il faut le dire. Il n'y a pas de parti tura i tmurt, i Leqbayel. Tura, sɛan les partis politiques i ntabaɛ, qui sont crédibles, i ntabaɛ, donc, I leɛnaya-k, Ɛli, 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 ur ttawal ara la politique, xaṭi. Non, ma nehḍer-d ɣef winnat, nehḍer-d maɛli globalement ɣef winnat, ma nekcem diɣen en politique, ad nekkat i les partis politiques, c'est pas, neɣ ad diminuer de leur winnat. Il y a, kul yiwen il fait son choix. Tenniḍ-d keččini waki balak, ça n'a pas été bien médiatisé. Ce que j'ai compris, tebɣam ad txedmem un groupe de presse, un lobby, c'est comme ça. Un lobby dinna pour amener peut-être dinna le gouvernement canadien ad yefk lqima i wacu i tebɣa la communauté i yellan dinna, am les communautés nniḍen. Bɣan kac ḥaǧa, par exemple, une fête, l'exemple, Mohamed Saïd, par exemple, dans ce cas-là, par exemple, nekkni lukan ad norganiser, ad nixla yid-neɣ et tout. Tu sais, le gouvernement actuellement, ad iruḥ ad k-icawer, ad iruḥ ad k-yefk ḥwayeǧ, parce que ad iḍmeɛ deg-k ad tvotiḍ le prochain mandat, tvotiḍ fell-as. Et voilà. Donc, tu comptes pour lui, tu comptes. Donc, ad d-yesqez akken neqqar akken s teqbaylit, ad yaẓ ar ɣur-k, tfehmeḍ? Mais akkagina ur teswiḍ ara. Dagi, tous les communautés sɛan un congrès, sauf nous. Il faut le dire, sauf nous. Nekkni, yeɛni, il faut le dire. Ma yella les galas, d ccḍeḥ, aql-aɣ dinna en force. Ḥaǧa lmakya, seksu, aql-aɣ dinna en force. Ayen yeɛnan l'organisation, on est absent. Par rapport à d'autres communautés avancées, nekkni, il faut que ad nexdem quelque chose dans ce sens. Voilà, d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. Ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef JSK, mbeɛd ma tebɣiḍ. Nɛedda 12 dqayeq. Normalement, on a pour 5 minutes, 6 minutes. Hein, ǧǧiɣ-k thedreḍ armi dans les 12 minutes. Ar ass nniḍen ihi. Ass nniḍen, siwel-d melmi tebɣiḍ. Et finalement, zemreɣ ad d-siwleɣ ɣer dagi, ad k-d-siwleɣ. Siwel-d, y a pas de problème. Y a pas de problème. Mi nexdem une limite de, normalement, 6 minutes. Tanemmirt-ik. Merci Ali. Ihi, ass nniḍen ad d-ɛiwdeɣ azekka, neɣ azekka ad d-ɛiwdeɣ pour 5 minutes nniḍen neɣ 6 minutes. Voilà, voilà, mais c'est-à-dire, il faut synthétiser, il faut pas trop, ayen ad nhedder, tuɣal c'est une émission spéciale sur un sujet, non, il faut que ce soit, voilà, il faut que ça s'insère dans une émission. Ok, Mohamed Saïd. Merci, merci Ali. Saha. Saha. Saha.